Senina turang, si benaken kebaktinta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur sehken kami ku adepenNdu, Bapa. Bas kesempaten enda pe pulung kami rumahNdu si badia enda lako ngelakoken kebaktin kami bas tanggal 1 Agustus 2021 enda. Dage Bapa, kerina kami kemahenNdu si muat bagin i bas kesempaten enda. Bage pe song leader ras organis, Tuhan si masu-masu kami, i bas persikapen kami, gelah banci dahiken kami dahin enda labo mehuli terpuji gelarNdu si badia. Toto kami secara khusus kerna kemahenNdu diaken kami sebagai liturgis, bage pe pendeta kami si nehken kataNdu, pasu-pasuNdu kerina kemahenNdu enda Bapa. Bereken sikap persiapen si bahanna, gelah alu bage Bapa, dahin si iampeken man bana banci erdalan alu mehuli. Endesken kami kebaktin kami enda, bena-bena nari seh pendungina, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ngadap dingen aloken pertoton kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengket me kita ku bas kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Gia i bas situasi pandemi Covid-19 enda nderpa kegeluhen enda, tapi sigejaplah uga belinna keleng ate Tuhan nandangi kita. E maka i bas jabunta kita beribadah, radu ras kita kerina ertoto man Tuhan, gelah iberekenNa gegeh man banta kerina ngawan perpulungen, i ja pe kita ringan. Momo runggunta banci sinen i bas WA si enggo isehken sekretaris runggunta. E maka bengket me kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu perawaten inventaris gereja, peralaten rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa. Sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kiniерsadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e me kap. Enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas rumah pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten rumah pertoton. E maka mari sipuji Tuhan ras kita rende. Ia sumbulken. bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus si ngena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Andiko kelengkel ateku rumahNdu, o Tuhan si Mada Kuasa. Masmur 84 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku. Amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Ata nin aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkawali aku i bas paksa lit kesusahenku. O Yesus, ajari min aku gelah geluh ngikut peratenNdu, arah dalan salang babai aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Ata nin aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Kinata perpulungen i bas mpekena-kena Rumah Pertoton. Tuhan kap si mada gereja, idilona kita ikut muat bagin jaga Rumah Pertotonna. Gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna engkelengi Rumah Pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas pekena-kena perlengkapen Rumah PertotonNdu. Seh paksana kita paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari ras kita rende. Dibata kerna penemanina kempak kalak si mpekena-kena rumah pertoton. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, enggo ibegikenNa pertotonta. IpebadiakenNa rumah pertoton enda si enggo sipajekken kita, man inganna arus isembah rasa lalap. Itatap dingen ikawaliNa rumah e katawari pe. Bujur man baNdu, Tuhan, perkuah ateNdu icidahkenNdu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangasupen guna pekena-kena rumah pertotonNdu. Sipuji ka Tuhan alu ras kita rende. Amin dosangku mbue la terkira, si erbang dauh ras Kam, Tuhan. Tapi keleng ateNdu tangkas, Tuhan, la taktakiNdu dosangku. Bujur man baNdu, Tuhan, bagi alemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosangku. Tendingku enggo itebusi Tuhan, i bas lanai ngerimrim aku. Gundari geluhku isambarina, Tuhan ngerajai aku. Bujur man baNdu, Tuhan, bagi alemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosangku. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Keluaren 39 ayat 32 seh 43. Dahin enda idungi. Kerina dahin kerna Kemah Perjumpan e enggo dung. Kerinana ibahan bangsa Israel sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. IendeskenNa man Musa kemah e ras kerina alat-alatna, sangketenna, papanna, beloti-beloti si bertengna, ras alasna. Tarumna si ibahan i bas kulit bajar biri-biri i celup megara. Tarumna si ibahan i bas kulit halus nari. Kire-kirena si jadi ampang-ampang peti perpadanen si isina papan batu e. Lanja-lanjana ras tutupna. Meja ras kerina alat-alatna, ras roti si man persembahenken man Dibata. Nahe lampu si ibahan i bas emas murni nari, lampuna kerina alat-alatna, ras minak guna lampu e. Batar-batar emas, minak penangkuhen, barang tutungen si merim, kire-kire guna dalan bengket ku bas kemah e. Batar-batar tembaga ras jerijak tembagana, lanja-lanjana ras kerina alat-alatna, baskom ingan lau pemurihi ras tapakna. Kire-kire guna bidena ras tiang-tiangna bage pe alas tiang e. Kire-kire guna dalan bengket ku bas bide e ras tinalina. Pantuk-pantuk guna kemah e. Kerina alat-alat si man paken i bas kemah e, ras paken si lanai langlang kal jilena si man paken imam i bas Ingan si Badia e. Paksa paken si badia man Imam Harun ras anak-anakna. Kalak Israel enggo ndahiken kerina dahin e sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Ipepayo Musa kerinana, janah idahna maka enggo ibahan kalak ndai kerina sue ras si enggo ipedahken Tuhan. E maka ipasu-pasu Musa ia kerina. Seh jenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope denga sibegiken kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas minggu enda Bapa enggo pulung kami kerina anak-anakNdu, i ja enggo itaruhkenNdu kami i bas minggu pertama bulan Agustus tahun 2021 enda. Tergejap man kami Bapa i bas masa-masa PPKM enda, la ngkurangi semangat kami lako ersembah man Tuhan. E maka enggo pulung kami kerina anakNdu i rumah kami sekalak-sekalak, lako megiken kata Dibata. Ngerana Kam Tuhan, kami kerina enggo sikap megiken kerna kataNdu. Urasindu pusuh perukuren kami sekalak-sekalak alu KesahNdu si Badia, gelah kata Dibata si begiken kami ngasup kami ngangkaisa ras ndalankenca. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, seh kita i bas minggu pemena bulan Agustus enda, i ja minggu enda igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Tema si seh man banta i bas khotbah minggu enda, nehken tanggung jawab nandangi rumah pertoton, erpalasken kitab Matius, si jadi bahan khotbah, Matius 17 ayat 24 seh kari ayatna 27, bagenda kata Dibata. Jesus nggalari yuren rumah pertoton. Kenca seh Jesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum, reh si ngutip yuren rumah pertoton jumpai Petrus. Nina man Petrus, "Gurundu nggalari yuren rumah pertoton tah lang?" Erjabap Petrus, "Nggalar." Kenca Petrus mulih, Jesus leben perkuanken ia nina, "O Simon, kuga nge iakapndu? I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip yuren ntah pajak? I bas rayatna nari ntah i bas kalak si deban nari?" Ngaloi Petrus, "I bas kalak si deban nari." E maka nina Jesus, "Adi bage, rayatna la nggalar. Tapi gelah ola tondel ukur kalak e erkiteken kita, to lawes ku dano ngkawil. Apai nurung si pemena itangkapndu uak babahna. I bas babahna idatndu kari duit pirak, cukup guna nggalari yurenku ras yurenndu. Buat duit pirak e, jenari galari yurenta." Mejuah-juah man banta kerina ras salam sehat i japa pe kita ringan. Kekelengen Tuhan, gereja secara fisik, ertina si banci siidah alu mata, mencakup benda-benda yang bergerak ras si la bergerak. Enda sikataken secara fisik. Janah barang-barang subuk si bergerak ras la bergerak, si jadi inventaris gereja enda kerinana ilitken kekelengen Tuhan guna mendukung tri tugas panggilen gereja. Jadi kai si lit i bas gerejanta si jadi inventaris, si e labo gelah ilit-litken saja kekelengen Tuhan. Tapi e lit perencanaan, lit program, janah lit sasarenna. Kai tujun ilitken inventaris gereja? Secara garis besarna, maka kerina inventaris gereja e ipakeken guna mendukung tri tugas panggilen gereja. Kai saja e? Pelayanen, kesaksin, bage pe persekutuan. Janah e kekelengen Tuhan milik Tuhan, labo kita empuna. Jadi lit gerejanta GBKP kilometer 7 si pinggir dalan e, galang, lit kerina perlengkapen fasilitas ibadah i bas. Si enda empuna Dibata. Tuhan yang memilikinya. Alu bage, adi enda kerinana inventaris gereja enda Tuhan empuna, ibereken tanggung jawab man banta selaku anak-anakNa guna mperdiateken, mengkelola si e kerinana alu mehuli, efektif, efisien, inovatif, ras kreatif. Justru adi sikap siban erta-erta Tuhan e, kegeluhenta pe ipasu-pasu Tuhan. Sebab inventaris gereja e termasuk erta Tuhan si ipercayakenNa man banta guna sikelola. E maka i bas pengelolaan e butuh dana. E maka la jarang, la mamang ateta i bas gereja guna ngelitken inventaris, iras-rasken, lit janji iman, ipepulung dana, banci lelang-lelang, ras si debanna. Enda kerinana guna pekena-kena rumah pertoton, ras guna memelihara inventaris gereja. E maka kekelengen Tuhan, Yesus pe ndai i bas bahan khotbahta, enda jelas ngatakenca si pertama, Jesus memposisikan diri selaku kalak Jahudi si patuh nandangi aturen. Jadi kai aturen si berlaku paksa si e, emkap nggalari iuren? Iposisikenna ia selaku kalak Jahudi, aminna pe ia anak Dibata. Patuh ia nandangi aturen si berlaku paksa si e. Janah enda penting man banta. Adi bas gerejanta pe lit enggo ersada arihta guna pesikap inventaris gerejanta, ikutlah kita muat bagin i bas si bage rupana. Si peduaken, arah bahan khotbahta enda jelas Yesus ncidahken teladan i tengah-tengah perpulungen. Adi sioge i bas ayat 27, gelah ola tondel ukur kalak erkiteken kita. Lang banci saja nge Yesus selaku tokoh agama la galarina iurenna. Tapi kai nina Yesus? Ia jadi teladan, gelah ola tondel ukur kalak erkiteken kita. E maka igalarina, iurenna, la jadi batu antuken. Kita kerina pe perpulungen Tuhan. Ise nari si mpesikap inventaris gereja adi la kita ngawan ni perpulungen? E maka ula kita jadi batu antuken i bas pekena-kena gereja Tuhan. Sebab adi si nomor sadaken gereja Tuhan, kegeluhenta pe i lebe-lebe Dibata i nomor sadakenna. Si peteluken i bas khotbahta, ncidahken kuasa Dibata. Kai nge hubungenna nggalari iuren ras engkawil? I jem kuasa Dibata icidahken arah khotbahta minggu enda, kekelengen Tuhan. Lang la lit hubungenna nggalari iuren ras engkawil nurung. Saja begem i bas oratenta sekali enda, maka adi kita la membela dirinta, la mpertahanken hakta saja, tapi nehken tanggung jawabta, justru Tuhan enggo leben nikapken keperlunta. Enda pesan si ipeseh i bas bahan khotbahta enda. Mekatep kita manusia si inget hakta saja. Hakta saja si perjuangken. Sementara tanggung jawabta lupa kita. I bas bahan khotbahta enda, justru isingetken Dibata man banta, ketika kita nginget tanggung jawabta, ndalanken tanggung jawabta, justru Tuhan enggo leben nikapken keperlunta. Kai nina ndai i bas ayat 27, "To lawes ku dano engkawil, apai nurung si pemena itangkapndu uak babahna, i bas babahna idatndu kari duit pirak cukup guna nggalari iurenku ras iurenndu. Buat duit pirak e, jenari galari iurenta." Endam tanda kuasa Tuhan, kekelengen Tuhan, adi kita anak-anakNa, nggit kita ndalanken tanggung jawabta lebe. IsikapkenNa guna keperlunta. E maka, adi lit bagin-bagin tanggung jawabta i bas gerejanta guna inventaris gerejanta, ula kita mbiar. Ketika kita menjalankan tanggung jawab kita, Tuhan sudah lebih dahulu menyiapkan apa yang menjadi rejeki kita. Sada kesaksin kekelengen Tuhan, i bas sada gereja i kuta, i ja perpulungenna mayoritas ersabah denga, nuan page, melala denga gereja e perlu man pesikapen, terlebih-lebih fasilitas-fasilitasna. E maka enggo ibentuk panitia guna ngelitken fasilitas gereja e. E maka reh nina panitia man sekalak pendeta, "Uga ning kami enda, Pendeta, sen lenga bo lit. Saja enggo perlu perlengkapen-perlengkapen gerejanta enda ilitken. Sangat butuh kal. Uga nge ning kami," nina panitia man sekalak pendeta. Kai nina pendeta enda? "Mehuli sura-surandu e. Teruskenlah. Terusken. Kai si perlu, suratken. Ngasup nge kari si tukur, silitken. Adi kurang kin bangku gerejanta, kursi gerejanta, piga kurangna. Adi perlu kin sound system, suratken. Asa kai total danana." Jadi bage, Pendeta. Ue, lakoken bage. Janari kari danana. Minggu si reh ngerana kita ku perpulungen. Je kari sieteh uga cara Tuhan erdahin. E maka kekelengen Tuhan, seh minggu si rehna, pulung me kerina perpulungen i gereja, ituriken panitia ndai sura-sura guna ngelitken fasilitas-fasilitas si iperluken i bas ibadah, termasuk renovasi kecil-kecilen i bas bangunen gereja pe. Sekian danana. Uga ninta, nina panitia man perpulungen. Sinik kerina perpulungen ndai. Sok lenga lit sen. Sementara dana enggo ieteh jumlahna totalna. Reh nina pendeta ndai, bagenda nina, mejuah-juah man banta kerina. Metek nge kam maka Dibata ncukupi keperlunta. Tek pandita. Kai dahinta genduari i jenda, bas kutanta enda, si mayoritas? E ku Sabah. Oke. Adi rani kam nuan page e, piga ayan nge datndu? Ban si maksimalna, nina pandita. Ban kalak enda si maksimalna 16 ayan, pandita. E dat kami adi rani. Oke. Adi bage, sura-suranta ngelitken fasilitas kebutuhen ibadahta, gerejanta. Bicara lebih kari raninta e, nggit kita merekensa man Tuhan. Ih, serentak perpulungen e ngatakensa, "Lo dalih, pendeta, setuju!" E maka nuan page me benaken perpulungen e. Nuan page e pe rende kitab ende-enden. I bas nuan page e, seh ku bas mupuk pe, ertoto lebe. Seh me rani perpulungen kekelengen Tuhan. Rata-rata kerina si nuan page ndai lebih 16 ayan datna. Lebih. Lit si 20 ayan. Lit seh 25 ayan. Jenari kekelengen Tuhan, payo tuhu terlitken kai si iperluken untuk fasilitas rumah pertoton ndai. Aminna pe lit nge godaen, adi ndai lebih 16 ayan e kerina taruhken man Tuhan, lit ka nge deba labo ka bage kerinana. Urakina ka sitik, tergoda ia. Ertina kekelengen Tuhan, em kuasa Dibata ndai seri bagi Petrus, isuruh Dibata ngkawil, uga makana banci i bas babah nurung lit duit pirak. Bagem kuasa Tuhan nandangi anak-anakNa si nggit mperdiateken rumah pertoton, si nggit nggalari iuren ku gereja, si nggit muat bagin pekena-kena rumah pertoton. Jadi ula lebe kita mbiar, "Ih, melala denga, melala nari nge uang keluar e," ninta. Enda ka adangen, enda ka inventaris misalna. Kekelengen Tuhan. Ketika kita mau bertanggung jawab untuk rumah Tuhan, untuk gereja, Tuhan sudah lebih dahulu menyiapkannya untuk kita. Adi tuluslah kita, tuhu-tuhu ukurta ersuruh guna mpekena rumah Tuhan. Adi gerejanta enggo mejile itatap secara fisik, secara visual, enggo mejile GBKP Padang Bulan kilometer 7, pinggir dalan, adi tatap pe mejile. Aku pernah ngikuti i bas sada klasis, mejile akap kami ah ndai program klasis. Tiap tahun lit perlombaan penataan gereja. Jadi runggun-runggun pesertana, e maka panitia Ngenen ku runggun-runggun, gereja apai si bersih, penataanna mejile, kenyamanenna, pemeliharaan sound system, pemeliharaan perlengkapen-perlengkapen kerina bas gereja, e kerina inilai. Kami ikut sada i je panitia. Em ndahi piga-piga runggun guna menilai gereja e. Deba jumpai kami pintu gereja e talang-talang, lit nge pintuna, tapi la tutup. Lit deba jumpai kami gereja e, enggo ka bas gereja e ka biang piga-piga je. Lit ka deba idah kami, perban belang halamen gereja e. Enggo ka ingan jemur pinang arah lebe. Lo dalih min pake si bage, cuman kenca ipake sikap ka min, rapi ka min, bersih ka min ban. Lit deba takal mi e pe la naridah. Me banci mi enda, banci kap naktak takalna, tapi ersora denga. Lit deba mimbar e pe la ka isapui. Tapi lit ka penataenna pe mejile, sikap. Masuk kita ku ruangen gereja e pe merim. Mejile banna penataenna, bunga-bungana. Pengaturen kerna kursi-kursi pe sikap. Jadi ate kami ngatakenca rikutken Minggu Inventaris Gereja enda. Kita enggo gereja galang GBKP kilometer 7. Akap kami terus kita maju. Terus mari siukuri. Uga kin gelah menciptakan kebersihan, penataan gereja, kenyamanan, pemeliharaanna. Adi lit kin jam dinding e, ula sempat min mate ia erkesah. Mon-mon enggo pe ciger jam 5.30 denga jam dinding e. E termasuk inventaris gereja. Hal-hal si kitik saja kataken kami. Langa di gerejanta lo pernah bage ari. Sikap ngelalap batre jam dinding te. Lo pernah keri kesahna. Ertina hal-hal si kitik lebe. Sudahkah kita setia dalam hal-hal yang kecil? I bas hal-hal si kitik pe kari kita kurang setia, uga ku bas hal si mbelin. Memang payo bas gerejanta lit si erdahin, si nampati kita, Heri. Tapi inventaris gereja ini bukan tanggung jawab Heri saja. Ia si nampati kita nge, kai ninta, ia nge si kusisa. Lang pengaturen si ngerencanakensa, mutuskensa kita, uga ateta gerejanta enda. Kai si perlu siakap guna kemajun ibadahta, kebaktinta, kita nge si ngukurkensa. Kekelengenta Heri, ia kai ninta e dalankenna, nampati kita nge ia ngenca. Batangna kita. E maka senina ras turang kekelengen Tuhan, aku adi khotbah masalah inventaris gereja, menarik kel akap kami. Sebab kenyamanan suatu ibadah itu sangat dipengaruhi dengan fasilitas-fasilitas ibadah. Enda me genduari perban kita erkiteken pandemi enda nge kita la pulung bas gereja. Saja ate kami ngatakenca bas rumah pe kita, coba aturlah uga situasi ibadah kin. Ula ka biasa saja ka ban, la lit si dat makna ibadah kita wari Minggu e. Rumah pe kita mari sipesikap perlengkapen-perlengkapen si iperluken. E tandana kita ersikap. Lang adi la kita pandemi, pulung kita gereja, pasti inventaris gereja sangat mendukung, sangat mendukung i bas kebaktinta. E maka pengogenta ndai si enggo iogeken diakenta Nande Ivander beru Tarigan. Kai ndai isingetken i bas kitab Keluaren ndai? Lit telu hal i je bangsa Israel ertedeh ate jumpa ras Tuhan. E maka bas perdalinen ia ipajekkenna lalap kemah perjumpan. Em perban tedehna atena man Dibata. Bas perdalinen pe pajekkenna kemah perjumpan, lang, adi lang me nambahi dahin nge. Enggo kari dung kari ngadi-ngadi je, gulung ka, lipat ka kemah e. Erdalan ka, ngadi kari je ka pajekken. Tapi bage pe lo dalih akap bangsa Israel, em tanda ertedeh atena bangsa e nandangi Tuhan. Sebab kemah perjumpan e em simbol bas bangsa Israel, simbol kehadiran Tuhan. Jadi adi rumah pertoton e la sikap, berarti kita i bas ngalo-ngalo kehadiran Tuhan, kurang kita ersikap. Jadi i bas kalak bangsa Israel, rumah pertoton e simbol kehadiran Tuhan. Jadi gerejanta pe GBKP kilometer 7, adi sikap gerejanta e, bersih ia, penataanna mejile, itulah bentuk kehadiran Tuhan itu. Bage ka ukur ngawan ni perpulungen e pe kerina. Lang adi gerejanta peren arah lebe, kurang bersihna, rabu-abu bas, apai ka masa-masa pandemi enda jarang ipake. Melket, berarti gambaren pusuh perukuren ngawan ni perpulungenna pe la ndauh-ndauhsa e. Tapi puji Tuhan, idah kami, rekamen kami tiap rekamen gereja enda, rapi, bersih, sikap. Berarti masa-masa pandemi pe erlayas denga ukurta kerina. Puji Tuhan. Enda si pertama i bas pengogen ndai, tedeh ate jumpa ras Tuhan. Kita pe enggo nge tedeh ateta ku gereja, ri. Enggo ndekah kita la gereja, 1 tahun lebih. E kap mon-mon jumpa kami ras lansia. Ah, kena pe larang-larang kena kami ku gereja, Pendeta. Labo kap larang lansia ning kami. Labo larang kami. Perjumpan e, perpulungen, pulung kita, e nge si ilarang pemerintah. Apai ka kari kam si enggo lansia, rentan. Pulung nterem e nge si ilarang. Lang adi ku gereja atendu lansia, labo larang. Wari Senen e reh kam ku gereja, ning kami. Ertoto kam. Sekalak kam lo dalih. Hari Kamis e kam ku gereja. Labo lit si ngelarang. Tapi adi pulung-pulung kita, em si man jagan. Jadi kekelengen Tuhan, masa-masa PPKM enda, pulung e nge si ikurangi. Lang man banta kerina perpulungen Tuhan, adi metedeh atendu ngenen gerejanta, reh kam wari Senen e, lang wari Rabu. Lang mulai Senen seh Sabtu. Reh kam ku gereja e, adi sada-sada nge kam lo dalih. Ntah enggo tedeh ateta, je dengalah gerejanta, ntah lang, me perlu ka nge nin. Uga gerejanta. Si peduaken sidah ndai bas pengogenta, bentuk ukuren ras kelengkapen kemah perjumpan e, e kerinana sue ras si perentahken Tuhan. Luar biasa. Adi sioge ndai pengogenta, mejelimet je data-datana kerina. Seh maka masuk ku data inventarisna pe pantuk-pantuk pe masuk. Lang kai gunana pantuk-pantuk e? Tapi begem pentingna kepeken data e. Jadi man banta khususna seksi inventaris. Me pantuk-pantuk bas gerejanta pe enggo nge suratkenndu. Ertina begem ia, si kitik-kitikna pe suratken gelah lit kari penungkunen ngawan ni perpulungen, la ku jah ku je ukurna. Keadaanna mejile denga, ninta. Enda enggo ceda. Enda situasina enggo setengah mati, misalna. Jelas ia. Tek kami seksi inventaris pe enggo nge idaptarkenndu kerina inventaris gerejanta enda, sebab e penting kal. So arah data inventaris sieteh apai si man pekenan, apai si man tambahen, apai si enggo cukup, e arah data inventaris kita banci ngenin. Nah, jadi senina ras turang kekelengen Tuhan, bangsa Israel pe bas pengogen enda teridah, ia patuh. Uga bentuk ukuren kelengkapen si deban nina Tuhan, begem ilakoken bangsa Israel e, la kurang la lebihina. Seh maka ipepayo Musa nina ndai. Kepeken kenca pepayo Musa, payo, tuhu bagi si kataken Dibata begem ilakoken bangsa Israel. Si peteluken, nterem si muat bagin. Pemimpin-pemimpin ras bangsa Israel ersada arihna guna mpesikap rumah pertoton e. Aku kuinget pengalamen sanga GBKP Namorih, 1 M lebih pembangunen gerejanta, 1 M lebih. Dahin perpulungenta rata-rata ngutip bulung gadung. Em iputikina, iiketna babana ku tiga Pancur Batu. Em rata-rata. Tapi janji imanna pe labo ketadingen kekelengen Tuhan. Luar biasa. Seh maka 1 M lebih rumah pertoton e la ndekah banci pajek. Begem luar biasana kepe ras-ras kita mpekena rumah pertoton e. Langa adi si megegeh saja ngenca, labo erdalan. Si kurang mampu e saja pe kari tambah kal erdalanna. Tapi adi ras-ras si megegeh, si kurang megegeh, ras-ras kita, enda banci inventaris gerejanta reh ulina. Alu bage kekelengen Tuhan, mari rikutken invokasionta ndai. Metedehlah ateta bagi ketedehen anak-anak Korah nandangi rumah pertoton, erkiteken penandaina si payo nandangi Dibata. E maka tedeh atena rumah pertoton, tedeh atena pekena-kena rumah pertoton e. Enda min arapenta. Adi arah kutanta mejingkat sekalak jelma, banci nin arah jumana nina. Adi bersih jumana, berarti mejingkat jelmana. Erlayas ukur kalak, ukur temanta teridah arah ayona nina. Adi serbut kin, ringut kin ayona, bukna pe enggo sempat jombon, berarti kurang erlayas ukurna. Tapi adi persurina pe lepat nari, la ndauh-ndauh se gambaren bas pusuhna pe, banci nge sikap. Gerejanta pe bage. Adi sikap gerejanta, bage kang gambar perpulungen e. Itulah gambaran kita. Bagaimana kehidupan kita bersama Tuhan. Uga kita nandai Dibata. Adi sitandai Dibatanta alu payo, la pang kita main-main ras rumah pertoton. Pasti sikap siban rumah pertoton e. Kai fasilitas-fasilitasna, keperlunna, pasti enda sijaga, sirawat, seh maka arah fasilitas inventaris gerejanta enda reh majuna gereja GBKP. Terpuji gelar Tuhan, malem ateta ipake Tuhan kita guna merawat ras ngelitken inventaris gerejanta. Tuhan Yesus memberkati. Salom. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo begiken kami. Melala dahin kami, Tuhan, salah sada tanggung jawab kami emkap guna njagai rumah pertoton Tuhan, memelihara, rikutken tema kami pe, uga kami ertanggung jawab guna njagai rumah pertoton Tuhan. PakekenNdu kami kerinana, Bapa, i bas kerina potensi si lit i bas kami, lako mpesikap pekena-kena inventaris gereja Tuhan. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari sipepulung persembahenta, gundari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Masmur 50 ayat 23, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen Kucidahken kesangapen," ni Dibata. Tupung sipepulung persembahen ras kita rende. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Nggeluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenndu. Sabap kalak si nembah bandu, datken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto i bas sapaatta. Bapa kami si ringan bas Kerajan Surga, i bas wari Minggu enda Bapa, enggo taruhken kami persembahen kami, malem dingen meriah ukur kami Bapa, Tuhan tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, ncukupi keperlun-keperlun kami, aminna pe i bas masa-masa pandemi Covid enda. Ertoto pe kami Tuhan, pegegehindu kami arah kesehaten kami, gelah tetap kami ngasup erdahin, bage pe ersembah man Tuhan, seh maka arah kegeluhen kami pe jadi pasu-pasu nandangi jelma si nterem. Ertoto pe kami i bas sapat kami, Bapa, kerna perawaten inventaris gereja Tuhan. Ertoto kami, Bapa, gelahna kami kerinana mediate nandangi perlengkapen-perlengkapen inventaris gereja Tuhan. Kai si perlu man pesikapenken, ikut kami muat bagin, Bapa, guna pehuliken kerina si iperluken nandangi gerejandu. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna seksi si ngaturken inventaris gereja kami pe. Berekenndu kepentaren gegeh, aminna pe latih iakap kekelengen kami enda ngaturken inventaris gereja Tuhan. Serpang pulah iberekenndu, pasu-pasundu maler nandangi kekelengen kami enda. Seh makana Bapa, tek kami, adi kami pe ertanggung jabap ngaturken inventaris gerejandu, erta-erta Tuhan si percayakenndu man kami. Kam pe aturkenNdu kegeluhen kami, sikapkenNdu si mehulina nandangi kegeluhen kami anak-anakNdu. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna kekelengen kami si paksa genduari irawat i rumah sakit, bage pe si isolasi i rumah. Kerna sakit pinakit virus enda, tetap totoken kami la erngadi-ngadi, Bapa. Gelah pengarapen kinitekenna la bene nandangi Tuhan, tambar si pakekenna pe banci pepalem pinakit i bas daging kulana erkiteken kuasaNdu. Keluarga kerinana pe si ngadep-ngadep, berekenNdu ketenangen, ketetapen ukur. La ketadingen pe nandangi kekelengen kami si terpapar Covid enda pe, tetap berekenNdu semangat, Tuhan. Sebab arah gegeh si rehna bas Tuhan nari mahanca kekelengen kami ngasup ngalaken situasi sakit pinakitna alu tetap megegeh semangat i tengah-tengah kegeluhenna. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kekelengen kami, keluarga si paksana erceda ate, erkiteken kelawesen kekelengen kami i bas piga-piga wari si enggo lepas erkiteken terpapar Covid. Tuhan si mereken pengapul si tuhu-tuhu, gelah arah pengapul e pe, Bapa, keluarga kerina megegeh lampas terapul, seh maka banci jadi kesaksin ka nandangi jelma si nterem keluarga si nitadingken. Uga ndube keluarga enda ngalaken situasi-situasi terberat tetap erkiniteken man Tuhan. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna masa-masa pandemi enda, tetap toto kami maka kuasa Tuhan lebihen asangken virus Covid-19 enda. Tek kami, Bapa, ngasup nge kami mentasi situasi enda adi kami ernalem man baNdu. Aminna pe sulit. Tapi adi kami tetap la bene pengarapen kami man baNdu, berekenNdu dalan pulah i bas situasi e. BerekenNdu ka kepentaren gegeh nandangi pemerintahen kami, Presiden kami, Bapak Jokowi. Tuhan si mereken kesehaten ras stafna kerinana, menteri-menterina, bage pe gubernur, bupati, camat, ras kepala desa. Kerina pakekenNdu alat-alat pemerintah enda, Tuhan, anak-anakNdu enda, lako tetap melayani, mereken si terbaik i bas masa-masa pandemi Covid-19 enda. Ertoto pe kami kerna perbeben ngawan ni perpulungen si la isehken kami sada persada, Bapa. Tuhan, si mpegegehi kerina ngawan ni perpulungenNdu GBKP kilometer 7, gelah i bas ngalaken permasalahen pe tetap kami erdalan i bas dalan si ngena ate Tuhan. Inget kami pe, Bapa, nandangi kekelengen kami si enggo nehken persembahen pengataken bujurna, bage pe persepuluhenna man Tuhan. Pasu-pasuNdu anak-anakNdu enda, Bapa. BerekenNdu kecukupen, berekenNdu rejeki, kesehaten. I bas ia nehken persembahen pengataken bujurna, persepuluhenna pe, tek ia maka Dibata mereken kecukupen, labo kekurangen. Maka Kam si njaga kawali keluarga enda, arak-arakNdu kekelengen kami enda, Bapa, e, subuk i bas pendahinna, jabuna, bage pe sura-surana. Enda me dage toto syafaat kami, i babo si e sasapkenNdu salah dosa kami, o Tuhan, gelah la teralang pasu-pasuNdu man kami anak-anakNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kita gundari ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendiloNdu alu ikut njagai dingen mpebadiaken rumah pertotonNdu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jabap mbangun rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku Tuhan, ikut aku muat bagin i bas pekena-kena dingen njagai perlengkapen rumah pertotonNdu, gelah reh sikapna gerejaNdu, ngalaken keleng ateNdu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras kita rende. Ertoto kita bagi Tuhan Yesus ngajarken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam jadilah saksi Dibata guna tetap ngasup kam guna njagai, engkelengi, ras mpekena-kena rumah pertotonNa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Guna nutup kebaktinta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur ku adepenNdu, Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, bas pengarak-ngarakNdu kebaktin kami, benar-benar sependunina enggo erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, kataNdu ras pasu-pasuNdu enggo ialoken kami, malem dingen meriah ukur kami. Pagi pertoto kami, kerna kerina kami si muat bagin, song leader, organis, bage pe Kemahen Tuhan pertua diaken si muat bagin i bas kebaktin kami enda. Tuhan si masu-masu, gelah arah dahin si enggo lakoken kami tetap terpuji gelar Tuhan. Secara khusus ertoto kami, kerna kemahenNdu diaken kami si mimpin kebaktin kami, bage pe kemahenNdu pendeta kami si nehken kataNdu. Pasu-pasuNdu ia sekeluarga, bage pe dahin-dahin si enggo ampekenndu man bana. Terlebih-lebih pendeta kami i bas pelayanenna, Tuhan si masu-masu, meriah ukurna tetap ilakokenna dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu i bas paksa enda. Bage pe kerina keluarga ras anak-anak tetap pasu-pasu Kam, gelah arah keluarga pe kemahenNdu enda duana banci tetap terpuji gelarNdu si badia. BerekenNdu rejeki si impar ku tengah-tengah jabuna, gelah alu bage Bapa malem atena meriah ukurna terpuji gelarNdu si badia. Bujur Tuhan, seh nari sirang mulih kami rumahNdu si badia enda nari. Tuhan si masu-masu kami i bas kami ndalani kegeluhen kami i bas sada minggu enda. I bas Jesus Kristus reh kami ngadap dingen aloken pertoton kami. Amin.